Doa para pelaut yang tabah, karya Sapardi Djoko Darmono. Kami telah berjanji kepada sejarah untuk pantang menyerah. Bukankah telah kami lalui pulau demi pulau, selaka pulau, dengan perahu yang semakin mengeras oleh air laut? Selalu bacakan otot-otot lengan kami yang tetap mengayuh entah sejak kapan. Barangkali akan segera memutih rambut kami ini satu demi satu, merasa letih dan tersungkur mati. Tapi berlaksana anak-anak kami yang akan memegang dayung serta kemudi menggantikan kami. Kamilah yang telah mengayuh perahu-perahu Sriwijaya dan juga Majapahit, mengayuh perahu-perahu Makassar dan juga Bugis. Sebab kami telah bersekutu dengan sejarah untuk menundukkan lautan. Laut yang diam adalah tempat kami. Dan laut yang memberontak dalam prahara dan juga topan adalah alasan yang paling baik untuk menguji kesetiaan dan bakti kami. Barangkali beberapa orang putus otot-otot lengannya, yang lain pecah tulang-tulangnya, tapi anak-anak kami yang umur mereka di laut dan melanjutkan perjalanan yang belum selesai. Biarlah kami bersumpah kepada sejarah, ya Tuhan, untuk membuat bekas-bekas yang tak terbatas gila.